Cinéma a son erez dre froud. Ar streaming, skignant dre froud. Ober a rit gant internet. Tro peus bet a drazur da glevet koz eus ur mod da skignant avec ret dre froud anezan. Pe streaming e saouznek. Evit ober gant ze eo daou kevrea ouz internet hag ouz ul lerc'hen hag a ginnig videoioù pe son dre froud. Evit sellet pe chilaou aneo en linen. Un difor a reer neuze gant ar pel gargar restrou. Ne vir ket o urziater restrou o peus sellet pe chilaouet. Evit at sellet pe at chilaou aneo eo daou bezan kevreet. Radio son erez a videoioù. Da genta e oa chadennoù radio a veze chilaouet dre froud dre internet dre stol. E tro ar blavez daouvil, gant binvioù evel rilodio. Tom a tom, eo deud ave an fon nusor an eskemmoù roadennoù dre internet a puilior an danvez skignet. E daouvil pem e oa bet roet lañs da YouTube a da Dailymotion evit ar video da skouer. A Deezer e daouvil 16. A Spotify e daouvil 11 evit ar zon erez. Digoust eo a lerc'hiennoù ze peur vuiañ, gant bruder e zeno evit dastu marc'han. Evel er chadennoù radio pe telemod koz. Koumananti a berzh braz Netflix. Muioc'h mui e kinnig a lerc'hiennoù ze koumanantoù. Peiañ a ra an dud bemiz evit tennañ spled muioc'h eus ar servijoù kinniget. Aliez mad eve muioc'h a zibab pa neve tamm bruderez ebet ken. Disañvel eo istor Netflix. E 1990 a pevarugen e kinnige a lerc'hienn-se ur c'houmanan evit feurmi DVD kaset dre lizer. E daouvil c'hwer e oa 5 million a goumananterien stadou unanet. Ouzhpenn pevarzeg million a driugen a dud koumanantet zo er bet bremañ. Breizh veo de mui un doare Netflix brezhoneg. Abaoe daouvil 16 e kinnig Netflix videoioù diouzh ar goulenn, skignet dre froud. Ken braz e oa ar berz, me oe d'an embregerez var tachenn ar produi filmou a stiradou. House of Cards e daouvil eunek. Abaoe miskerzu daouvil c'hwezek e kinnig breizh veo de mui ur c'houmanan miziek evit kaoutro da zelet ouz kemen film, teul film, stirat a tresadenn veo a zo el lerc'hienn internet. Un doare nevez eo evit ar vrezonegerien da sellet ouz traoù koz a traoù neve eb kaout da brenañ pep tra.